Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadabang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason. Dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso tapara di hatan itu hatta jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hatta na gabe jamita di minggu letare di tanggal 15 Maret 2026. Ima hatan itu hatta na tersurat di Efesus biddu 5 ayat 8 rodi ayat 14. Dohot topik ni minggu marparange songon akka anak hatiuron. Hidup sebagai anak-anak terang. Ujaha madi hita, tapai hutihu madi bagasan rohat tabe, sonoma didok hatani tuhata. Ai nahulum duhamuna julu, alai tiurdo anggon waeng di bagasat Tuhane. Marparage mahamu songon akka anak hatiuron. Ai nasa habasaon dohot hati goran, dohot hasitongan, ido parbuene na teori. Takasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Unang masaur hamu tuaka ulaun hahulumon na suada parbuena. Picangi hamu akai tagonan. Ai gari manaringoti naniula nasida di nabuni gari hailaudo. Alai gabe patardoi saluhutna ti noruan ni na tiuri. Ai nasa naung dipatiur tiur mai. Di baheni ninnado tarsunggul maho na tarpodom jala hehema sian aka namate. Gabe sodangan ni Kristus maho. Ima hatani itu hata. Di hama kadongan saha porsiaon, dung tajaha turpu jamitaon, totu di tugihod dohita parjulu manada ise dohita sasitona. Ise dohita sasitona, ise doau sasitona, ise dohamu sasitona. Suku-sukuna tatadda do ise hita, itadda hamudo ise hamu. Maksudna dang margata te, dang guarta, alai taboto do statusta, taboto do identitasta, isarani hita rupane adong do tanda pengenal ta te, ima KTP. Jadi siani boy do tatanda hita nian. Alai secara partodion nuaing ima nanaing dohonon natu hita. Itadda hamudo isi hamu, hutadda duau, molo hala Inggris madok, who are you? Who am I? Inna rupane. Ise do hamu, ise doau. Tentu molo didok sok oni, ya mana tahu, jangan-jangan. Adong do perupani naso manada ise ibana. Irun na perjulu, nanaing dohonon na marhite turpukon. Alana sian panadaun di identitas taido hita. Anon bui maboto akan apatut ulauta hobartu identitas tai. Jadi molonunga tatada identitas ta taboto status ta totu hobar doi anon tuaka ulauta. Jadi molo sotakas taboto ise hita disido hita anon sembarangan mangula nasosi ulaune majamai nasosi jamaan mamangan manang makan sembarangan, mamangan nasosi panganon, manginum nasosi inumon, manang mangula nasoho bartu status manang identitas tai. Da olo do didok songnon tabigi bahkan mungkin tu hita ate asal napat dita dwe inna rupani molo songot tu hamya kapat dita olo do didok songoni asal napat dita dwe inna. Jadi mungkin di bereng manang diboto namadohi padita dui bana ale dak kobar tu ulaun ni padita ulaun na
tarsoni marupani. Asal la situa dui, inna tu situai. Asal na anak ni padita dui. Jadi laos pananggani padita pia dong, bah tong dua dong kaitan na tu padita, pananggani padita dui inna rupani. Asal na anak ni situa dui, asal na parari Kamis dui, asal na korama dui. Ditadda ibanat to, ay anggota korama di. Basa ke bisongoni, anggota ni parari Kamis dui, inahan na dui, kur Debora dui, ina dohot akka na asing diboto isi hita, hape mungkin dibereng na sida dakobar tu identitasi tu goari ulaonna manang aka pangalahona. Diicahi hita ala diida dang hobar parulauni tu status manang identitas tai. Alani takas majolo tatadda hita, tatadda ise hita, jala molununga tatadda hita jabar mangihu ma anon aka pangalahona hobar tu si. Ido na parjulo na taida di bagasan turpukon. Hamuak kadongan macetakas do didok di bagasat turpukon identitasna. Macetakas do didok ise hita nuaing jala ise hita na julu. Siapa kita sekarang dan siapa kita dahulu. Na julu maksudna adoraso tatadda dope Kristusi. Tuhala Efesus adorakso di jakon nasida, di jalon nasida Kristus gabe Tuhanna. Tabereng ma di turpuki ay nahulum dohamu najulu ninna. Memang dahulu kamu adalah kegelapan. Omma identitas ni huriana di Efesusi adorakso ditad dan nasida dope Kristusi. Dulu kamu kegelapan. Alaidung ditadda Kristusi gabe berubah ma identitasi gabe anak hatiuran, anak hatiuron. Jadi dari anak kegelapan menjadi anak-anak terang. Alani molo didok gereja, eklesia, totu ngata guru hone ditiki marguru malua. Takas doi diajari aka, pangajari iru panitu hita. Satiki i, gereja, eklesia, namar haroro asian hata eklesia, hata ek dohot kaleo i dipanggil. Ek berarti keluar, dipanggil keluar. Jadi gereja adalah orang-orang yang dipanggil keluar dari kegelapan menuju terang Kristus. Ima akan najino naruar sian hahulomon tu hatiuron ni Kristus. Jadi bukan hanya berpindah tempat, tapi berubah status, berubah identitas. Dulu kegelapan, sekarang menjadi anak-anak terang. Berisi, jadi gereja itu berisi orang-orang yang sudah dipanggil keluar dari kegelapan menjadi terang, hidup di dalam terang Kristus. Jadi macetakas do didok disi pabuah hita ima aka anak hatiuron, anak-anak terang. Nah, akamang dohot tamu inang sebagai anak-anak terang ada konsekuensi yang harus kita pertanggungjawabkan sesuai dengan identitas tadi. Lapatanna molo na tutudo hita aka anak hatiuron bah pangalahona be bah ikon pangalahoni aka anak hatiuron matong. Marparange mahamu songon aka anak hatiuron daninna di ayat walui hiduplah sebagai anak-anak terang. Unang dua tong guarna anak hatiuron alai pangalahona hahulumon manang kegelapan. Songon aka anak hatiuron ikon parbuihonon nama nasa habasaon kebaikan, hati goran, keadilan, dohot hasitongan manang kebenaran. Idu natadok nakiningani rupani jabbar mangihu nama parbuenai. Ikon gabe aka anak nabasa do molonunga didok aka anak hatiuron. Parsi basa-basa, anak nabasa, natigor dohot nasitong. Tigor-tigor dohot siula hasitongan. Jadi gabe docon hau namar parbue nadinggan do didok dison aka anak hati urone. Jadi kita digambarkan seperti
pohon yang berbuah lebat, bukan hanya berbuah banyak, berdaun lebat, tetapi menghasilkan daun yang bagus, yang baik, dan juga buah yang manis dan enak. Dungi muse aka anak hati urun unang betong saur tuaka ulaun haholongon. Nasuada parbuena didok nak kiningan. Suka atau tidak suka, senang atau tidak senang, memang ikon paholangot tanama dirita sianaka ulaun haholomone. Jadi molonungan didok kita aka anak hati urun, bah suka atau tidak suka, senang atau tidak senang, ya kita harus berpindah tempat, bukan berpindah alamat, berpindah tempat. Dangi behita. Hamak kadongan dia dututu ulaun haholomono. Molo tajaha mamuk kasian bidu opati tarlobisian ayat 10 pitu 130 sada jala jupahita do muse diturpuki disima idauta nagi nuaranna aka ulaun haholomon. Isarana rupani didok disi pargabus. Jadi molo sayarong dope margabus bah aka ulaun ni anak haholomo doi. Margabus tu nadenggan doi na danga dong gabus tu nadenggan. Ate di baheni bolokon hamu magabusi hataho kamuma nasitong ganup tudonganna ay ruas dohita sama hita. Jadi margabusi apalagi dungadong handphone waingor rupani juk nama hita margabus kecil-kecilan nate ngai dia hopuangin ngai dalan ninna ape dalatu kamarna manang natu kamar madi dope ningon saya di paima tang marnaro ai do koko di dalan ai maksud tu di dalan na jawido inna rupani. Jadi gabi margabusi ibana rimas marah di hata Indonesia. Ai rimas samu unang mamardosa, unang masakamate matanyari somitop rimas muna. Jadi memang bah muruk ma ditikina alai unang sape marari manang marbulan martaon bahkas sahatu na mardumu di tanorara. Tak salah tarimas molo adong alasan na ate. Jadi sipata na oloido dang adong alasan na jala olo marari sape jolomito matanyari. Baru didok muse unang pasiat tamu sibolisi, jangan beri kesempatan kepada iblis. Jadi hita do napaluason sibolis mangarajai rohado pikirata. Akhirnya gabi usibolisa may bana sa sibolis. Ay sibolis gabi bingung ana maulaw kuina. Ay nga usibolisan col mahi sian sibolis. Ay dubin na olo hita magdok ay siboliso do widain na rupane. Ala pangalahon ni sibolisi adong di ibana. Jadi jangan beri kesempatan. Anak-anak terang tidak akan memberi ruang, tempat, dan waktu kepada iblis untuk tinggal di dalam hidupnya. Manako. Jadi unang be manako. Naung manakoi, unang be manako. Mula-ulaw may bana. Tangan nai masumarihon nguluna. Asa adong lehonon na tunahurangan. Jadi sutung adong bitutu na mangan. Manang mamora, manang na dia may alani na manako. Mula-ulaw may bana. Lok mamarhiti-hiti hodok na dohot hinorus ni guguna ala ni tangan na ibana maparsaulihon ngulu ni portibion. Unang maala ni na mabuat ugasan manang artani dongan na. Jadi aka anak hahulumod donaulo manakko. Manakko roha ay rohana do itakko na unak takko hamu rohana gabe so marrohan no. Yesui gabe hamu marroha-roha rupan. Ay takko raja do na danga dong ni. Sada dugor din na manakko. Baru muse marhata rorang, marhata busuk didok disi. Unang maruar hata na busuk siapa mangamuna. Naing manadinggan na tau padeng gaton na humurang asadapotan uli na ubigisa. Jadi, waduh, warna may nabusuk ati. Manganggui pe dak domoroha. Busuk.
Jadi aka nama bain harum, nama bain lasro hamanian haruar sian pamangani. Hidupin na didok di hatan itu hatai. Saya labok ma hatamu songon nasiniran. Inna rupani. Labok. Unang kasar-kasar. Unang gabe mabain tu hacik niroha. Unang mabain gabe ritingon halak mabigi. Alanido saya didok na tua-tua do maloma mangaririt hata sidohono. Jadi dang murah memang mangaririt hata sidohono. Ayalani hata sisa kabebeido gabe hacik rohani dongan. Pilti ni hasapi tabu begion, pilti ni hata hacik do tu si pareon ninna aka na tua-tuai. Mangarsahi toddi didok disi jala unang ma arsahi hamu toddi porbadia ni debata naung disahaput tu hamu tu hari halua uni. Jadi molonung adigohi toddi hita. Ba unang beta arsahi toddi unang be tapaloas todina asing mian di bagasan nguluta. Ritingom muse didok. Dau masyak kamu nasa riting ni roha do muruk do rimas nang hata songgak-songgak do ica-icak songoni nasa hajahaton. Jadi mulak do buse didok rupani ba akka hata nama ngalabohi, hata nama baen segar pakilalaon, unang ma hata nama baen pangarimason rupane. Dungi permainanon doh ragam ni harorangon rodi pangahution unang ma targoar di hamu. Ai songonido tama diaka anakna badia. Permainanon ragam ni harorangon pangahution unang ma adong diaka anak hatiuron. Songoni nasa si haila honoton hata baraksi do pargaiton na sopatut alai mauliate ma nian dohonon. Dang na diorai hita margait-gait alai pargaito ni unang gabe makorhot wakadusa doho nama baen aka hacik ni roha ate. Akaima ulaun hahulumon. Akaima jolma na di hahulumon. Na di hatiuron nak kiningat didok mangulahon hati goran, hasitongan, dohot akahabasaon. Anon di Galatia 5 ayat 20 tolu, ayat 22-20 tolu takas do didok disi akaparbue ni toddi songon hataridaan ni jolmanai baru anak hati urok kita. Atong tapatuduhom ma hita songon aka naung targoar anak hati uron marhiti akaparange ngolu dohot akapabahenata nama korholas ni roh hatuna mahulek humaliak kita jala hasangapod di Tuhata. Amin martangiang mahita. Moleate di ho Tuhan di hatamno kubigi hami pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuih katami parbuih na denggan parbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuh. Amin.